Kedamtang thereni phai kebarni Guwahati Kahalipara along ke pamanpon International Pillar Award 2024 along Karbiang Longpen Dr. Kadombini Terangpi aphan ingwai ponsi bangsonong pajir ponlo. Dr. Kadombini Terangpi alanglike Difu Government College along inut lothan bangphi anparta penangan aningkan pen alangli loketo kacepat duga joini penangan adimalong jesamet Kolkata arong sopia long sitame alang lipan isi nong pajir poniklo. Lapen penangan adimalong alang lipan inut prominent writers aman pi poniklo. Lason thak si kedamtang thereponi phai kebarni sitame alang lipan Guwahati Kahalipara along alang lipan isi International Pillar Award nong pajir ponsi Karbiang long ararapan nong me ekewan pi. News Report, Karbiang Long Live.